Ɛmer d yiwen yettidiren yal ass di layas. Limer s terbiḥ, ad yesɛu tameṭṭut d tin d wara yesbedd axxam. D tukyist, tin yettqadaren, tin izemren i tɛekkemt n ddunit. Mačči d yiwet i d-yemlal deg ubrid-is, neɣ tin i d-ibedden zdat tewwurt. D acu kan, yiwet deg-sent ur s-teččur ara allen. Netta diɣen d yir tawenza. Ma yella kra ugerfiw, ad t-id-tafeḍ yexdem tawaɣit deg yiger. Uccen yexdem terwisa deg wulli, akk aɛebd di tyuzaḍ. Ma yurar ad yexṣer, ma iruḥ ɣer ssuq ad tewwet lehwa, ma yeɣli-d kra uqermud ad t-id-yaf dɣa din seddaw akken ad t-ifeddex. Ula di taddart ttawin-t d awal. Awer d-tṣebbḥeḍ ɣef Ɛmer m yir zzher. Yiwen wass, yeɛya di lbaṭel i d-yemmaren fell-as d wayen d-yersen ɣef tuyat-is, iqsed yiwen umɣar azemni. Dinna berra n taddart, di lxelwa i yesɛa akken kra ugerbi. Deg ubrid ɣer umɣar azemni, nnig-s, yiwen ubellireǧ ibra-d i lxir-is, dɣa yessames-it. Iteddu kan akken s lerwayeḥ. D acu kan yennum, mačči almi d ass-a i s-id-teḍra. Akken kra, mi yewweḍ akken yeṭṭeɛṭiɛ seg wayen i s-id-yesmal ubellireǧ, yenna-yas-id bab n tmusni: "Zzher-ik atan gar ifassen ugellid ameqqran. Ma yella ur tesɛiḍ ara zzher, ala netta i izemren ad k-id-yessers kra gar ifassen-ik. Ruḥ ad teẓreḍ. Ẓriɣ mačči d win ara k-iɣullen." Yenna-yas Ɛmer: "Ma zzher-iw atan gar ifassen-is, gar ifassen ugellid ameqqran yella, tura ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ." Yerra lemḍella ɣef uqerruy, aɛwin ɣef tuyat, idhem abrid s tikli d anadi ɣef zzher-is yellan gar ifassen n ugellid ameqqran. Di teswiɛt-nni, agellid ameqqran yella yezdeɣ deg udrar, nnig n wagu anda yettemsalam yiṭij d lehwa, anda yettemsamaḥ yiḍ d wass, anda i d-ttagmen yifrax tafat. Deg ubrid-is ɣer yifri anda yezdeɣ ugellid ameqqran, imi terri tmara ad yezger tiẓgi n lewḥuc, imuger-d deg yiwet n tseksart izem m uglan qeṭṭiɛen. Lhiba n yizem tessexleɛ-it. Yebda yettergigi almi yeɣli ɣer lqaɛa si tugdi. Akken s imeṭṭawen yenṭeq ɣer yizem: "Di leɛnaya-k ur yi-tett ara, nekkini ur sɛiɣ ara zzher di ddunit-a. Ala ddnub ma terniḍ i yiri-k, yernu tidet kan, muqel, ulac ara teččeḍ deg-i, ala leɛtab ma terniḍ i ṣṣura-k." Imuqel-it-id yizem, yeqqim ɣef uɛebbuḍ, yenna-yas: "Ulac acu ara tagadeḍ, ur sɛiɣ ara lbenna i wučči. Kulci sellaw deg imi-w. Anda i tettedduḍ akka ami k-id-yewwi ubrid tiẓgi ideg lliɣ d agellid?" Yerra-yas Ɛmer: "Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ agellid ameqqran deg udrar nnig n wagu. Deg wasmi i d-kkreɣ ur sɛiɣ ara zzher. Qesdeɣ-t ad t-ẓreɣ akken ad yi-d-yefk amur-inu di zzher." Yenṭeq ɣur-s yizem, yenna-yas: "Ttsellim fell-as, tiniḍ-as ayɣer i yi-truḥ tiẓeṭ n wussan, ayɣer i yi-truḥ lbenna i wučči? Lxaṭer-k ma tkemmel akkagi, učči yugi ad yebleɛ, ur d-tezzi ara tefsut ɣef leɛmer-iw. Mi ifukk unebdu-yagi, ad t-sleqfeɣ." "Kkes aɣbel," i s-yenna Ɛmer. "Mi t-ẓriɣ, ad mmeslayeɣ yid-s ɣef tedyant-ik, ad k-id-afeɣ deg ubrid n tuɣalin." Yekker, yerfed lqecc-is, ikemmel abrid. Azekka-nni, iɛedda luḍa n yiɣil almi yessaweḍ ɣer tizi. Tameddit ɣer yiḍ, icɛel times seddaw n yiwet n tasaft, yiwet n ttejra, yeqqim. Si ɛeggu, yiwet n teswiɛt yesgunfi, dɣa din din yeṭṭes. Gar yiḍes d tukkra, yesla i kra lḥess nnig-s, d afriwen n ttejra i yettnazaɛen, dɣa yedduqes-d. Yenna-yasen: "Ɛennaɣ-ken s Ṛebbi, ma ur yi-d-tennam d anwa kunwi." "D nekk," i s-id-terra ttejra. "Aql-i kufreɣ, ur zmireɣ ara ad nefseɣ. Kra deg idmaren-iw ixneq-iyi. Muqel, ayetma d yessetma, sya alamma d tizi, ssegman, refden, bedden s tezmert-nsen, ǧuǧgen. Nekk aql-i dagi d takɛurt, ur ẓriɣ acu n ddeɛwessu yellan deg uẓar-iw. Yerra-yas Ɛmer, yenna-yas: Aql-i d abrid ad ruḥeɣ ad ẓreɣ agellid ameqqran. Dɣa ad t-steqsiɣ acu i kem-yuɣen. D netta kan ara yi-d-yinin anda tella ddwa-m. Tenna-yas i ttejra: Lxir-inek d ameqqran. Aql-i sya alamma d asmi ara d-tezziḍ ad idireɣ deg usirem, imi tzemreḍ ad yi-d-tawiḍ ddwa ḥellu i waṭṭan-inu. Azekka-nni ṣṣbeḥ, tafrara, iɛezzem ad ikemmel tikli. Leǧwahi n 12, yessaweḍ ɣer yiwet n tizi anda i t-id-iqubel wedrar. Iɛedda tudrin, akessar d usawen, yezger isaffen, almi i t-yefka ubrid ɣer yiwet n tmazirt anda yella ibedd wexxam ɣef uẓru. Ur d-yeqqim ara deg-s waṭas. Leḥyuḍ-is fkan udem i tehri, lqermud yeɣli, ṭṭwiqan ttṣeffiren, tawwurt d alwiḥ kan. Ibedd ɣef umnar, iḍegger tiṭ ɣer daxel, iwala tameṭṭut ɣer teɣmert, teqqim, aqerruy-is gar iḍarren-is tettru. Ikcem, iqerreb ɣer-s, yessuter-as ad yesɛeddi yiwen yiḍ ɣer ɣur-s, deg uxxam-is. Mi yessers iman-is, yenṭeq ɣer-s: Ayɣer annect-agi akk n leḥzen ɣef wudem-im? Tesfeḍ imeṭṭawen tmeṭṭut, terfed s uqerruy-is, tenna-yas: Ala Ṛebbi i yeẓran acu yellan deg-i. Yenna-yas Ɛmer: Ma yella ala Ṛebbi i yeẓran, kkes aɣbel, azekka ad t-ẓreɣ, ad t-steqsiɣ. Deg ubrid n tuɣalin, ad m-id-iniɣ anda tella ddwa-m. Tura ṭṭes di talwit, azekka ad yiɣzif umecwar i nekkini, ma d kemmini, ala lxir i kem-yettarjun. Tameṭṭut terfed di tuyat-is, aseggas-agi ur d-yerris ara lecfar ɣef wayeḍ. Ayen i tt-iqehren sdaxel yeqḍeɛ-as iḍes. Azekka-nni, Ɛmer yettnadin ɣef zzher-is, yewweḍ ɣer yifri anda yezdeɣ ugellid ameqqran. Ulac win yellan. Di tlemmast n ssqef, yella amzun d annu, d lbir, seg i d-tettekk tafat seg igenni. Iqerreb almi d talemmast anda d-tettmal tafat, dɣa yesla i ṣṣut. Acu i tebɣiḍ a mmi? Yenṭeq ɣur-s Ɛmer, yenna-yas: Ay agellid ameqqran, bɣiɣ amur-inu n zzher. Seg wasmi i d-luleɣ ar ass-a, iɣunza-yi wayen ẓiden, ireggel fell-i wayen yessefraḥen, ala iɣeblan d wurfan i yi-d-iṣaḥen. Yenna-yas ugellid ameqqran: Lɣebn-ik d win-iw. Awi talwit. Sya d asawen ad tidireḍ deg wayen yessefraḥen. Tura ẓriɣ. Efk-iyi-d tlata isteqsiyen yellan deg-k, ayen i d-tewwiḍ d aɛwin-ik. Ma d zzher-ik, izwar-ik, atan deg ubrid-ik, yettarju-k deg uxxam, anda tzedɣeḍ di taddart. Yenna-yas Ɛmer: Ini-yi-d di leɛnaya-k, seddaw n wedrar tella yiwet n tmeṭṭut tezga tettru, leḥzen iqḍeɛ-as iḍes. Ayɣer? Yenna-yas ugellid ameqqran: Tameṭṭut tecbeḥ, sser yettengay deg wudem-is. Win yellan yid-s, ala talwit ara yezzuzen ussan-is. Tameṭṭut-agi i teẓriḍ, ixuṣṣ-as kan wergaz akken ad tecceɛceɛ am yiziren n tafat i k-id-yeqqnen ɣur-i. Ɛmer tura yeẓra d acu ara s-yini i tmeṭṭut yemmuɣebnen, yufa-yas-d ddwa-s. Ikemmel Ɛmer asteqsi. Asteqsi wis sin, di leɛnaya-k ay agellid ameqqran, deg ubrid-iw mmugreɣ-d yiwet n ttejra d takɛurt, tezga tkuffer. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ d acu i tt-yuɣen? Yenna-yas ugellid ameqqran: Yella usedduq deg iẓuran-is, yeččur d tiwiztin akked ddheb. D agerruj yettekksen lḥif d uṣurdi, tasuta ɣef tsuta, lǧil ɣef lǧil. D winna i iqeḍɛen tazmert i iẓuran-is akken ad nadin ɣef waman seddaw n tmurt. Laqen-as waman yellan seddaw usenduq akken ad tessegmi, ad tesnerni am tizyiwin-is. Ɛmer tura yeẓra d acu ara s-yini i ttejra yekkuffren. Ikemmel awal, yenna-yas: Ay agellid ameqqran, asteqsi aneggaru, mmugreɣ-d di teẓgi yiwen yizem truḥ-as lbenna. Kulci sellaw deg imi-s. Yenna-yas ugellid ameqqran: Ini-yas, yenna-yak ugellid ameqqran, ddwa-inek attan deg wallaɣ n wergaz aɛeggun. Acu kan mačči menwala, ilaq ad yečč aɛeggun yugaren akk iɛeggunen yellan di ddunit. Ɛmer yefṛeḥ imi d-imuger sseɛd-is, yerna-d ddwa i wid-nni i d-imuger nṭerren deg ubrid-is. Qqim di talwit ay agellid ameqqran, nekkini ad awiɣ tayeḍ. Tura imi d-yezzi zzher-iw s axxam, ur yelli wacu ara xedmeɣ anda nniḍent. Idhem-d abrid s tikli, iṣubb-d seg udrar. Ikka-d tamazirt-nni anda i tella tmeṭṭut-nni i t-issensen yiwen yiḍ. Yufa-tt-id akken kan temmuɣben, isweɛd-as s lebɛid, yenna-yas: "A tamelḥant, ilaq-am wergaz. Sser-inem ad yecceɛceɛ ma yella tcerkeḍ tudert-im d wergaz ara tḥemmleḍ ad kem-iḥemmel." Tenna-yas: "Kcem-d, udem-ik yessefraḥ, ṣṣifa-k tersa ɣef nniya-w. Ẓriɣ deg-k tabɣest, yella wacu ara d-afeɣ ad senndeɣ ɣer-s akken ad kemmleɣ ussan-iw di taḍsa d lferḥ. Qerreb-d, axxam-ik d axxam-iw." Yenna-yas Ɛmer: "Suref-iyi, ur sɛiɣ ara lweqt. Nekkini ad ɣiwleɣ di tikli imi zzher-iw atan yezzi-d s axxam. Yettarju-yi. Qqim di talwit, ad m-id-yawi Ṛebbi amur-inem di ddunit." Iṣubb-d, idhem-d taseksat s tikli, allaɣ-is yewweḍ yakan s axxam. Tizi tettak-it i tayeḍ, tikli alluy d uṣubbu, almi yessaweḍ ɣer tizi anda yeǧǧa tasaft tkuffer. Mi t-id-twala, nnecraḥen wafriwen-is. S lebɛid kan yenna-yas Ɛmer: "Yenna-yam ugellid ameqqran, yella usenduq deg iẓuran-im yeččur d tiwiztin, d agerruj ameqqran, ilaq ad d-yettwakkes akken ad izmiren iẓuran-im ad nadin ɣef waman. D netta i kem-yeǧǧan tkuffreḍ." Terra-yas-id tasaft: "Mmeɣ-d, kkes-it-id, ayen yellan d agerruj ad yuɣal d ayla-k. Kečč ad yekkes lḥif fell-ak, nekkini ad ldint turin-iw, ad nnefseɣ, iẓuran-iw ad swen aman, ad ssemɣiɣ am nekk am tizyiwin-iw i yi-d-yezzin." Yenna-yas Ɛmer akken kan s lḥir: "Suref-iyi, ur sɛiɣ ara lweqt, ad ɣiwleɣ di tikli imi zzher-iw atan yezzi-d s axxam, atan yettarju-yi, ad m-id-yawi Ṛebbi amur-inem di ddunit. Qqim di talwit." Iɣṣeb-d tikli akken ad yessiweḍ s axxam anda i t-yettarǧu zzher-is. Uqbel ad d-yeɣli yiḍ, idhem tiẓgi n lewḥuc. Di tlemmast, anda akken yeɣli ɣef ṛebɛa, yufa izem yettarǧu-t. Kra d ɛeggu, kra d laẓ, yeqqel udem uɣersiw d awraɣ. S lferḥ d lettkal yenna-yas Ɛmer i yizem: "Ẓriɣ agellid ameqqran. Ifka-yi-d amur-inu n zzher, yernu wwiɣ-ak-id lexbar yessefraḥen." Yenna-yas yizem: "Ndeh?" Yerra-yas Ɛmer: "Yenna-yak ugellid ameqqran, akken ad k-id-tuɣal tezmert d lbenna, ddwa-inek attan deg wallaɣ n wergaz aɛeggun. Acu kan, mačči menwala, ilaq ad teččeḍ aɛeggun yugaren akk iɛeggunen yellan di ddunit." Yenna-yas yizem: "Amek ad tebɣiḍ ad ẓreɣ nekkini anwa d aɛeggun yugaren akk iɛeggunen yellan di ddunit?" Yerra-yas Ɛmer: "Ur ẓriɣ ara ula d nekkini. Ssawḍeɣ-ak-id ayen i yi-d-yenna ugellid ameqqran, am keččini, am tasaft, akked tmeṭṭut-nni tameɣbunt." Yenna-yas yizem: "Tameṭṭut tameɣbunt?" Yerra-yas Ɛmer: "Ih, tameṭṭut tameɣbunt, ih. Tezga tettru, temmuɣben. Meẓẓiyet, tecbeḥ, temleḥ, sser yettengay deg wudem-is. Agellid ameqqran yenna-yas: ilaq-akem wergaz akken ad ǧuǧgen wussan-im. Tebɣa-yi, d acu kan nekkini ur sɛiɣ ara lweqt, imi zzher-iw atan yettarǧu-yi deg uxxam. Tura imi d-yezzi s axxam, ur ilaq ara ad t-ǧǧeɣ ad iruḥ." Yenna-yas yizem: "I tasaft, acu i tt-yuɣen?" "Yella usenduq n twiztin deg iẓuran-is yeskuffer-itt. Tebɣa ad t-id-kkseɣ akken ad izmiren iẓuran-is ad qelben ɣef waman yellan seddaw. Nekk nniɣ-ak-id ur sɛiɣ ara lweqt imi zzher-iw atan yettarǧu-yi deg uxxam. Ihi tura, lexbar ugellid ameqqran ssawḍeɣ-ak-t-id, qqim di talwit, abrid-iw mazal ɣezzif." Yenna-yas yizem akken kan ceɛlent wallen-is: "Arju kan, arju kan taswiɛt, anda akka i tettazzaleḍ?" Yenna-yas Ɛmer: "Ad zziɣ s axxam anda i yettarǧu zzher-iw. Tura imi d-yezzi s axxam, fukken igerfiwen, fukken wuccanen, fukken iqermuden d ibellirǧen." Yenna-yas yizem: "Ini-yi-d, D acu-t ɣer ɣur-k wemsebrid igezmen tiẓgi n lewḥuc, yenser i lmut n yizem, izger idurar d yisaffen, ittnadi ɣef zzher-is, ad yeǧǧ di ṭṭerf tameṭṭut d tilemẓit, tecbeḥ, tewjed ad tqabel yid-s tudert, si tama nniḍen agerruj swayes ara yidir d aqrun. D acu-t ɣer ɣur-k? Yenna-yas Ɛmer akken kan allen-is derɣlent. D ayen isehlen diɣen keččini, amdan am wagi d aɛeggun. Nekk zzher-iw atan deg uxxam tura, ur ilaq ara ad t-ǧǧeɣ ad iruḥ. Yenṭeq yizem, yenna-yas, twalaḍ akken i tessneḍ, tamelɣiɣt-ik ad tili tewwa. Ur walaɣ ara anwa i yellan d aɛeggun nnig uɛeggun yugaren akk iɛeggunen yellan di ddunit, am uɛeggun-agi yellan dagi zdat-i. Yenna-yas Ɛmer, acu kan, ur t-yeǧǧi ara yizem xerṣum ad d-yini awal-is aneggaru. Yemmeɣ fell-as, ihemj-it, isɣers-as taksumt-is, ibda s walɣis, itett, lbenna tezwar ɣer yimi. Tawant teṭṭef amḍiq-is, imi iḥettet akk tiɣeswatin n uɛeggun yugaren akk iɛeggunen yellan di ddunit. Dɣa izehher, icerreg yiḍ, yerra-yas sslam i ugellid ameqqran, imi i s-id-iceggeɛ ddwa ḥellu deg wallaɣ n wemdan aɛeggun i yugaren akk iɛeggunen yellan di ddunit.